Morris Oldiev, tá Oireachtas na Gaeilge driven le agus bhí mé gobar na in Gaeltacha an Saturn. Tricata agus tháinig ban isteach an, bhí sé ag lorg carach mé an Oireachtas dúirteach. But while fógra ar suas mór taobh hirdit an is go bhfuin an bitter bit chuir mé ibre go háin an méid an siab bhúirt dom go dtí an Oireachtas nó mé rééis costí sé roiint agus dúirte ó cinnte ach tá an bord sin beáín beag. Is féidir am fógra ar suas ar an stíomh freisin mas mína. Béidir nar hiic sí mé nó béidir nar cúla mé nar cúla sí mé I gheart agus bhí ar mé sin ará le cúpla uair agus a ddínas dúirte. An bhfuil an tuidir go dúirt sí níl is as baile á cléadam. Agus dúirt mé sin an féin ciún. Well, stocha go míon sin gacrad.